Aigane gwadi ya Bugekayo kunyara kwa bakegotoka ebunge ya Bugetutu Chache South county ya Kisii. Mwana gaki ose batiga gaki. Eamate ya Ferista Kaunda niko bare amonu mwichano omonene kubwatikana amonu musubati uyo nyara kwa bakagusiria obugima bwaye ense area ya Iraq naboigo omubere oye osinyire koirana goika ense ya Kenya. Chemfe Kennedy Kaunda nkoroko omwana wa Ferista nero omwana no manene lakini okule omwana oyo nero oli support no nyambono ogima ndachikomera oboro bokongo naende omwana antiere ngocha kolenda bono igare arwari torwere wenkoro obotaka nigente ke babana ba minto na boge no bwagerire abana baitu bakogenda isuko bachiko kora chigasi chingongu bamanya kuroro bakwerora una bono Ferista bono gotuli no mwichano na kiferista gokora ikigaiga Korengana amone amatejo nigo bakonyara ko bakweranga Ferista nigo abere ko bagako bakonya anemono kubwatikana amono konyora kwinse ase family eyo abo ase abeire ko bakakonya abaiburi baye abana bamwabo wika abana baye nabo igo gwetira ase umubasukano bwa makweri nigo asiria obugima bwaye enka eyo bono etabwati chinguru cyo koreta umubere oye wika imiyense ya Kenya. Gonera mananasi yaringe buno mwana ominto nero nsugumire gocha Ferista nchengo ngonya aringe bono gari asa kwirira abana baminto tingo nyara goikororo nyare gumui gaki mwaringe kwanja omwana oye nare gaiguru ari tenera achite koligeri orware tengoro ne family yaye nero ringe gotema konyororete gogotono muchanga na matobori achake kwagachira ngina Moisko minto gaki osirire otutigeire gapwene nesengenzo nero rengo yobogo konyanka gaiga otosokiri sana ndomaite asitorachakire bunanje nasokire sana Boigo umukia bwobanya kenyoro abasamari abayana boigo abasani goika abarai gotema ko changa na goika gutuma chibesa ecyugo cya ase enseria ari gokorera emirimo nigo utarareta matunda ande onsi yokwenekia omubiro yono chikunyaka bakoika imensi ya Kenya bono asikeri batigalite amono muichano omonene abwase banyari ko bakuburia eserikali abarai na boigo abantu bari babwate okugania okuya banyara ko bagweswani gati banyara ko bakonya barete omubiro yo asengencho yo koyoenia mboli chibese icho etwaete omonto naroro omoiraki agateba ngana ba na bagotubwadisi tokamwa achikoreta bono chiroro lakini onyochieto na chiete ochiro lakini karajite koligeria taliri omwana akanyona nde bachite bagakolikania marieta bagatangania eriane bakarikeria wane dadi certificate eri kare gochi gosoma na ndi are to butantanu ngatari Ferista urenge uyu no gotogo sawa mabira gocha asemore munyare gotokonya mtuna bakenya tole twensi bono ga kirende mware gotororera mabira mubiro uyu nyare goikaga iga twarerire paka none ebintu byonsi byabangi chiamesi tware kobera chiarusi gutwebire kero none amwe dikagocha gutuomero bwa matanga yaga erete kare rusini mero binegendrede etware gusaba serikali gaki tubwate ringaneri agi abana baminto mukonye nonye ne shiringiro nye ni 10 aba umwana oli oyo orwarete gaki anyare gokonyeka nonye ne skuru gaki asoma gaki tware gusaba ngwari gutubwate cia sobwamo omwana oyo tutare gocha tumutindike buna kemira gyetu kyo mugusiikere erinde twebe eneri yandari nene sana nare gosaba serikali yeito gaki gavana yeito ya Kenya mware gosoyoka boko ime twarire mono gocha asimore moto bwatesi moto konyerire tunyare konyora justice ya Ferista dorabu na isko gaiga abantu baberire gaiga metenyebere more than 2 months twarageire abantu barosire gocha gaiga baka cia macha bege tu gaiga echianore tu yani bone tonga toiranire zero gaki tobwate singo to ani moiso ko minto erinde twebe okuna kugosaba kwane Omenyire mutinyo no yo gatatu wansire kaka moranje eserikali yani narerira asemore narerira abantu baminte women lebu gaki simbarati nayo mugabana gaki twakirete kura gaki gonchoro soegati ondetera omwana one Ferista twaganyoire abana bakombori mama
baba mama ndiagocha Inkuripoteria emesa ya mang'ana maya kuru ase ewodi eria Bogeka Nyakoe imeye kaunti ya Kisii eria neni gonkuru kwa Hesbon Bosire.